وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай пайхамара аьнна хьадис хьоахадергда вай, صلى الله عليه وسلم: «عجبا لأمر المؤمن», йоах пайхамаро. Иман долча сага балха тамаш я-кх. «إن أمره كله خير». Цун хьа мел боагӀа болх, цун мел дола хӀама Дала диканна ду цунна, йоах. «وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن». Иман долча сага мара цу беса хӀама да а дац шоана, йоах. «إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له». Дика хош цунга, гӀадвуг из хӀамо, Далла хам бу цо, Дала дикаленгахьа кхы а соввоаккх из. «وإن أصابته ضراء», зе цунга кхоаче, «صبر», сабар ду цо, «فكان خيرا له», тӀаккха диканна хул цунна, Дала маьл лу цунна, йоах. Масса йолча хьалехьа Дала ший къахетам вайна тӀа гучабоаккх. Дала ший къахетамах ма доахалда вай. Тахан еза ха я вайна хьайоагӀаш, гӀурбан ха. Вайх саг Макка дӀаваха йиш йоацаш, Мадинате дӀаваха йиш йоацаш, диса дале а, Дала укх хана чухь Маккара хоза хӀамаш яйтай вайна. Мадинатера пайхамара маьждигера, صلى الله عليه وسلم, кӀус совгӀата кхаьчаб вайна. Цул сов Дала хоза къахетам гучабаьккха, Мадинатера хьаьша вайтав вай цига пайхамара цӀен саг. ТӀаккха вайга Дала ший хоза къахетамца, ший къахетам гучабоахаш, Дала ший къахетам бу вайх. Дала ший къахетамах ма доахалда вай. Из Даьла раьза хургвола наькъа тӀа дӀадаха Дала тофикъ лолда вайна. Иштта вай йистхилале хьалха, хьехам дӀаболабалале хьалха, укх сахьате хьехам йистебаьлча аргда вай. Вай лораш чӀоагӀа кхайкарал деш ба вайга. ЧӀоагӀа из лазар Дала бусалба наха гаьна доаккхалда из, кхы а дуӀаш дергда вай укх сахьате. Арахьа, хьо, Дагестане, арахьа йоккхача регионашка, Москве, цигахьа уж лазараш чӀоагӀа совдаьннад йоах. Вай лораш бар тӀабаьхка, да, телевидене цу гӀулакха яйтай цар. Сийсара 20 эзар сов саг цамогаш хиннав, 20 эзар сов Россе. Вайцига кӀалханараш миссел цӀаькхача Ӏаткхета болабеннаб йоах, ворхӀ-бархӀ мо саг ма вар, 20 саг гаргга хьалтӀаваьннав вайцига, сутка цамогаш хиннаш. Бокъонца дукха даха хьоалчагӀа ма лелий вай, тезет ма лелий. Шоана шоашта ховргда, хьаькъале долаш, дика нах ма дий шо. Нагахьа санна ше цамогаш вола саг, из лазар шийгара дӀадалар кхерам бола саг, цӀагӀа Ӏийнав аьнна бехк хургбац. Тахан Дала бокъо еннай вайна. Бокъонца нах лорабар вай. Кхы дӀахо фу аргда аз, дӀахо дар шоашта ха ма гой шоана, лораш хьаяхар хаза ма хазадий шоана. Дала дикача хӀаман тӀа тофикъ лолда вайна. Укх сахьате нах хьагулбалаш цӀаькха а аргда вай из, вай ламаз йӀайха я вайна, гаьна ца доаккхаш, Дала аьнна дале, хутӀба тӀа лоацца йистедоаккхаргда вай. Ший элчан Мухьаммада духьа вайна юкъера, Дала бусалба наха юкъера из лазар дӀадоаккхалда. Шо раьза дале, хьаьша йистхултаргва вай. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأبدأ حديثي بنقل تحيات وأشواق وسلام إخوانكم في المدينة المنورة الذين طلبوا مني أن أنقل لكم سلامهم وتحياتهم وأشواقهم. فالسلام عليكم من إخوانكم في مدينة رسول الله ورحمة الله وبركاته. Эггара хьалха хьехам дӀаболабеш аргда аз, йоах укхо, сий долаш дола са вежарий, дукха дезаш дола са вежарий, пайхамара Мадинатера бахаш болча, шо дукха дезаш болча шун вежараша шуга салам-моаршал ле аьнна шийна тӀадилладар. Эггара хьалха «Ассаламу Ӏалайкум» аьнна, пайхамара Мадинате бахаш болаш болча нахагара шуга салам-моаршал кхайкаду аз, йоах. سعادتي لا توصف، والفرح يغمر قلبي تماما، وأنا أقابل إخواني وأحبابي الذين أحببتهم في الله سبحانه وتعالى، حبا في الله وفي رسوله صلى الله عليه وسلم. Тахан шоана хьалхашка се дӀаэтта латташ, сайга доакъало кхаьча, гӀадвахар кхаьча кхетаду аз. ХӀана аьлча, со хьалхашка латташ бола нах малаш ба? Даьла духьа со а везаш, Даьла духьа сона а безаш, пайхамара духьа со а везаш, пайхамара духьа сона уж а безаш, иштта сий долча наха хьалхашка се дӀаэтта латташ, цу хӀаманца се даькъала ву аз, гӀадвахав со, йоах. ودعائي هو: أسأل الله أنه كما جمعني بكم في هذا المكان الطاهر وفي بيته سبحانه وتعالى في الدنيا، أن يجمعنا جميعا مع أولادنا وأحفادنا وذرياتنا ومن شملته شغفة قلوبنا مع سيدنا رسول الله في جنات النعيم. Къахетаме волча Дала ше тахан укх Даьла цӀагӀа, Дала ший цӀагӀа вай вӀашагӀтеха, вай хиларах тара, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа вай дезал а, вай даь-ноаной а, вайна дукха безаш, дега чу шун уйла мел латташ вола саг цхьана волаш, вай пайхамарца цхьана Дала ялсмале чу вӀашагӀтохалда вай, йоах. قال صلى الله عليه وسلم يوما لأصحابه: Цхьан дийнахьа пайхамаро ший асхьабашка аьлар, йоах, ший новкъосташка: وددت لو أني رأيت إخواني. Шийна дезар-кх, аьлар пайхамаро, тахан сай вежарий бӀаргагургбар-кх сона, уж вежарий бӀаргагор дезар сона, аьлар пайхамаро. فتعجب الصحابة وقالوا: يا رسول الله، أولسنا إخوانك؟ Пайхамара асхьабаш тамаш йир пайхамаро: сай вежарий бӀаргаго дог доахаш ва со, сай вежарий бӀаргаго дезаш ва со, аьнна, пайхамара из аьлча, тамаш яь: тхо деций хьа вежарий, аьлар пайхамара асхьабаша, Даьла раьза хилва царна. قال: أنتم أصحابي. Шо са асхьабаш да, аьлар пайхамаро. ولكن إخواني أقوام لم يأتوا بعد، يود أحدهم لو رآني بنفسه وأهله وماله. Са вежарий малаш ба хой шоана, аьлар пайхамаро. Сол тӀехьа со бӀаргавайна воацаш, баьхка а баьхка. ЦӀа со бӀаргаволга, шоай да волаш мел долаш дола рузкъа, шоай дезал, шоайга мел долаш дола хӀама дӀалургдолаш, иштта тӀехьа со бӀарга ца гуш, соца иман дилла тӀехьара хургболаш бараш, уж ба шоана са вежарий, аьлар цо. فأنتم يا أتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀай Даьла Элчан тӀехьа дерзаш дола са вежарий, йоах укхо. اشتاق صلى الله عليه وسلم لرؤيتكم في زمانه. Хьажал, йоах, пайхамаро ший заман, эггара дикагӀа болаш бола нах шийна уллув болаш заман, шо бӀаргагорга пайхамаро сатийса нах да-кх шо, йоах. وهذا من كمال محبته صلى الله عليه وسلم لأمته. Из фуд, пайхамара ший уммат дукха дезаш хиларах, Дала уж тӀехьа тӀабоагӀаш бараш, уж цун вежарий беш, из пайхамара хинна болаш бола, из безам ший умматаца хинна болаш бола безам бахьанца Дала иштта дездаьд вай, йоах. فما الواجب علينا؟ ТӀаккха фуд вайна тӀехьа важиб дар, вай де дезар фуд тӀаккха? الواجب علينا أن نبادل حبه صلى الله عليه وسلم لنا بحبنا له صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вайна да-кх иззал вай пайхамара дукха дийза хилча, из пайхамар вайна дукха веза веза-кх. وذلك باتباعه صلى الله عليه وسلم. Пайхамара тӀехьа верзарца дукха веза веза-кх из. في أقواله وأفعاله белхашкахь, وتصرفاته цо леладеча хӀамашкахь, وسلوكه كله массадолча хӀамангахь, مع أهله ومع جيرانه хьай цӀагӀа дезалца, хьай лоалахошца, хьай новкъосташца, ومع من حوله من الناس. хьайна гонахьа болча нахаца пайхамаро леладаь хоза гӀулакх леладе деза Ӏа. كان دأبه صلى الله عليه وسلم الرحمة. Пайхамара гӀулакх-м къахетамца хиннад шоана. فما ضرب صلى الله عليه وسلم طفلا ولا امرأة ولا خادما بيده قط. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, нах чӀоагӀбеш, наха хӀамаш етташ вацар шоана из, йоах. فإذا اتبعناه صلى الله عليه وسلم في أموره واتبعنا سنته وهديه صلى الله عليه وسلم كنا معه بإذن الله يوم القيامة في جنات النعيم. Иштта пайхамаро яхаш долча хӀаман вай тӀехьа доарзаш, цо леладеча беса вай дӀадолхе, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа из пайхамар дукха везар бахьанца цунца ялсмале чу хургда вай, йоах. فيا أيها الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. Укх чу дагӀаш долча нахага кхайкарал ду аз, йоах, хӀай дукха Даьла хьехавеш бола маӀа нах, дукха Даьла хьехавеш бола кхалнах, Даьла хьехавеш йола тоба, йоах укхо. أعد الله للذاكرين والذاكرات مغفرة وأجرا عظيما. Къахетаме волча Дала ше, Даьла хьоахавеш болча наха, ذاكرين الله, Даьла хьоахавеш болча наха, Дала кийчдаьд шоана, Дала шийна гаргара гешт дар кийчдаьд шоана, Дала йоккха йоал кийчъяьй шоана, йоах. والمصلون له صلى الله عليه وسلم دائما وأبدا في الليل والنهار أنوار الصلاة والسلام عليه وأنوار ذكر الله سبحانه وتعالى ترى ظاهرة في وجوههم. Пайхамара оаш дехкаш дола салото, оаш хьоахавеш волча Даьло, шо вӀашагӀкхийтта мажлисе оаш Даьла хьоахаверо, цу зикара, Даьла хьоахавера шо хиларо, шоангахь, шун юхьмарашкахь, шун дегӀамашкахь из Даьла хьоахавер лир хьагуш доах шоана цо, йоах. كما قال ابن عباس رضي الله عنه في تفسير قول الله تعالى: سيماهم في وجوههم من أثر السجود، قال: ذلك والله نور في الوجه لا يعرفه إلا المؤمن. Иштта ламаза сужуде ухаш бола нах хьоахабеш метте, пайхамара асхьабаша хьоахаду из, цар юхь тӀехьа лир хьагуш долаш, иззал лире хургба шоана уж яхаш, царна даь дика хьоахаду укхо. فهنيئا لكم جميعا بأن الله سبحانه وتعالى اختاركم بأن تكونوا من أمة خير خلق الله سبحانه وتعالى. Эггара дикагӀа волаш волча пайхамара умматах даь Дала харжад вай, йоах. ووفقكم لذكره والصلاة على رسوله صلى الله عليه وسلم. Иштта Дала товфикъ деннад вайна. Иштта цун умматах даьчул тӀехьагӀа из Даьла хьоахаве, Дала ше хьоахаве товфикъ деннад шоана, йоах. Пайхамара салот дехка Дала товфикъ деннад шоана, йоах. وأثر هذا لا بد أن يكون واضحا في سلوككم وفي تصرفاتكم جميعا. Хьажал, йоах, из оаш хьоахавеш вола Даьла хьоахаверо, уж Даьла хьоахавеш йола мажлисаш хилар, шо хьавӀашагӀкхийтта салот дахаро, оаш цхьаь салот дахаро, цу хӀамано хӀама хьагуш ца даьккхаш даргдац шоана, йоах, цунах хьагуш дала дезаш хӀама да шоана, йоах. تحابوا. Из фуд хьагуш дала дезар? Из оаш Даьла хьоахаверо шо хьагуш даккха дезаш дола хӀама малагӀа да, шо вӀаший дукха дезар да шоана, йоах. تراحموا. ВӀаший къахетам бер да шоана. كونوا رحيمين بأنفسكم وبكل من حولكم. Шоай дегӀамашца къахетаме хилалаш, шоана гонахьа мел волаш вола сагаца къахетам гучабоаккхаш хилалаш, йоах. اجعلوا الرحمة شعاركم. Из къахетам цу наьха белгало я-кх, Даьла хьоахавеча наьха белгало я-кх из, салот дехкача наьха белгало я-кх из, аьле, из шоайх оалийташ хилалаш, йоах. والعفو والمسامحة. ВӀаший къинтӀера довлар, вӀаший гешт дар, вӀаший салам далар, из цу наьха белгало я, аьле, оалаш хилийталаш, хӀана аьлча Даьла хьоахавеча наьха белгало из я шоана, йоах. هذه وصيتكم ووصيتي لكم ووصية بعضكم بعضا. Из васкет да-кх, аз шуга дер из васкет да шоана, оаш шоайла де дезар из васкет да шоана. ВӀаший гешт деш хилалаш, вӀаший къинтӀера доалаш хилалаш, вӀаший салам луш хилалаш, вӀаший дукха дезаш хилалаш, вӀаший къахетаме хилалаш. لينوا مع إخوانكم وكونوا سهلين معهم. إن أخطأ أحدهم في حقكم لا تطالبوا بحقوقكم بشدة. هذه الدنيا سهلة، هذه الدنيا لا تساوي عند الله جناح بعوضة. Хьажал, юкъе гӀалат воал шоана саг, йоах, гӀалат доацаш вац шоана саг, йоах. Амма бакъда цу гӀалат ваьннача сагаца кӀаьда хила, йоах. Ер дуне Далла гарга сел дукха мах болаш хӀама дац шоана ер, йоах, цхьаккха мах боаца хӀама да ер дуне, ер дуне сов хала да яхе, гӀалат ваьннавар яхаш саг хила ма даха из хӀама, йоах. Эхь, гешт де, йоах. لا تظن أبدا أنك إن عفوت عمن ظلمك فأنت إنسان ضعيف أو أن حقك ضاع. Ӏайха сага гешт даьдар аьнна, Даьлахьа, со-м кӀалвисандаь гешт деш ва-кх цунна, низ ца кхоачаш гешт деш ва со, из уйла ма хилалахь, йоах. Ӏа гешт даро хьо дика волга хьахайташ да хьона из. Гешт деш саг, цхьавола саг, со эсала хетаргва, из къамаьл, из уйла ма хилалаш, йоах. لا يسامح ولا يعفو إلا الإنسان القوي والمؤمن بالله سبحانه وتعالى. Амма бакъда гешт дари къинтӀера воалари малув хой шоана, йоах. ЦӀена Даьлаца иман дилла, имангахь чӀоагӀа вар, чӀоагӀачо мара гешт дергдац шоана, чӀоагӀа вар мара къинтӀера варгвац шоана. إن عفوت عن أخيك المسلم تحول حقك من أخيك المسلم إلى الله سبحانه وتعالى. أصبح حقك تأخذه من الله سبحانه وتعالى. إن عفوت وسامحت عن أخيك المسلم فلا تظن أن هذا الحق الذي تنازلت عنه ضاع، هو لم يضع، وإنما احتفظت به أمانة عند الله سبحانه وتعالى. Хьажал, Ӏа сага гешт даь даьлча, из йисте даьннад аьле ма хеталахь, йоах. Из Ӏа гешт даьр дий, Дала шийгара соцаду хьона из, йоах. Дала из доадеш дац хьона, зехьа доадеш дац хьона из, Далла гарга соц хьона из, йоах. إذا كان يوم القيامة نادى مناد: أين العافون عن الناس؟ Кхоана доагӀаргдола къематди хьаэттача, Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀаргда шоана, наха къинтӀера баьнна нах мичаб аьнна. أين الذين حقهم على الله؟ Мичаб шоай хьакъ Далла гарга дараш, мичаб аьнна кхайкарал доагӀаргда шоана. فالله سبحانه وتعالى في ذلك اليوم يعطيك ويعطيك ويعطيك حتى يرضيك. Цу дийнахьа Дала Ӏа из даь дика хӀама бахьанце, цу хьай бусалба вежарашта хьо къинтӀера валар бахьанце, Дала хьона лур совдоаккхаш, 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 хьо раьза хиллалца Дала дика лургда хьона, йоах, цу дийнахьа. إذا كان مجرد إحسانك لأخيك المسلم يكون سببا في دخولك إلى الجنة. Хьал цу Далла гарга мел дика да, духхьал бусалба саг гӀадваха Ӏа даь долаш дола хӀама хьо ялсмале вугаш да хьона, йоах. في يوم القيامة يقف أهل النار صفا ويقف أهل الجنة صفا. Кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Далла хьалхашка ялсмале баха безача наьха мух хьаоттаргба, жожагӀате баха безача наьха мух хьаоттаргба. فينظر رجل من أهل النار إلى رجل من أهل الجنة. ЖожагӀате болхаш болча нахах цхьанне цу ялсмале болхача наха мухара юкъера саг вайза-вайза, цунна бӀарахьежаргва из, йоах. ويقول له: يا فلان، أتذكر يوم كذا في الدنيا عندما ساعدتك وأحسنت إليك؟ ТӀаккха цу жожагӀате вахар шийна тӀехьа саца-саца, жожагӀате бодаш болча мухара юкъе латтача къонахчо дӀакхайкаргва из, йоах, ялсмале бодаш бола мухара юкъе латтача къонахчунга. ХӀай къонах, аргда цо, иштта дунен чухь вай долча хана дагадоагӀарий хьона? Хьал из хӀама аз хьона гӀо даь, цу метте аз хьоца со дика хинна, из хӀама дагадоагӀарий хьона, аьнна, аргда цо, йоах. فيقول: نعم، أذكر. ДагадоагӀа сона, аргда, йоах, вокхо. فيقول الله له: خذ بيد أخيك وأدخله معك إلى الجنة. Хьал цо из цунна даь дика дагадоагӀа аларах, Дала тӀаккха амар дергда цу сага, йоах. Хьайна из дика даь волаш вола хьай воша цу жожагӀате гӀо болча нахаца вуц ца вуташ, хьа а лаьце, хьайца ялсмале дӀачувуг из, аргда, йоах. لا تحقروا من المعروف شيئا. Хьажал, дика хӀама оаш деш хилча, из-м кӀезига дар, из-м доккха хӀама дацар, иштта ма хеталаш, йоах. Мел кӀезига дале а, дика хӀама хьаделаш. كل عمل تعمله صالح وبنية صالحة أجره عند الله عظيم. Хьажал, цӀена дега чура Даьла духьа Ӏа хьаеш йола Ӏамал, дега чура Даьла духьа Ӏа хьаеш йола Ӏамал, Далла гарга цунна луш бола маьл са яь даргдоацаш боккха ба шоана, йоах. كان مما أوصى به صلى الله عليه وسلم قبل موته، قال: أوصيكم بالنساء خيرا. Хьал пайхамаро ше хьалха, ше Даьла кхеле дӀаверзаде хьалха, цо деш хинна васкет да, кхалнахаца хоза гӀулакхаца хилалаш аьнна. ارحموهم يرحمكم الله. Наха къахетам беш хилалаш, Дала шох къахетам бергба шоана, йоахар цо. وارحموا الضعيف يرحمكم الله. КӀалвисачунца къахетаме хилалаш, Дала шох къахетам бергба шоана, йоахар пайхамаро, عليه السلام. لا يقل بعضكم: أنا ليس عندي مثلا إلا الشيء القليل. لو أعطيته نصف تمرة قد تكون هذه النصف التمرة سببا في دخولك إلى الجنة إن شاء الله. МоллагӀа дола хӀама кӀезига ма лархӀалаш, йоах, ах хурма а кхы меттале, Ӏа сагӀийна елча, хьо жожагӀатен кӀалхарвоаккхаш я хьона, йоах. حتى دعاؤك لأخيك في ظهر الغيب لا تضر. Оаш шоай вешийна деш дола дуӀа, бӀарг гуш воацаш, арахьа волаш вола шоай вешийна оаш деш дола дуӀа. لا تظنه يذهب عند الله هباء. نعم. فعند الله سبحانه وتعالى عندما تدعو لأخوك المسلم وقع في ضيقة، وقع في ضر، عنده مشكلة، أو أنت رفعت يديك بينك وبين الله: يا رب ارفع الضر عن أخي فلان. يقول الملك الذي يؤمن على دعائك: آمين ولك بالمثل. Ӏа даь долаш дола дуӀа дӀадалац хьона из, йоах цо. Ӏа дуӀа деча хана Дала оттадаь малейк да хьона, хьай бусалба вешийна Ӏа дуӀа мел деча хана, цу малейко йоах, Дала жоп лолда Ӏа деча дуӀан, Ӏа дийхар моргга цу хьай вешийна, Дала хьона хьайна лолда, аьле, оал цу малейкас, йоах. وصيتنا يوصي بعضنا بعضا دائما بالحق، ونتواصى بالصبر على الحق وعلى الأعمال الصالحة، ويأخذ بعضنا بيد بعض إلى كل عمل خير. إن أخطأ أخونا نأخذ بيده وننصحه وندعو له إن لم نستطع بذلك. Хьал васкет да са, йоах укхо. Аз шуга деш васкет да, вӀаший къахетаме хиларца, гӀалат ваьннавар аьнна саг, гӀалатлон тӀехьа сагах бехк ца бехкар, шоай вӀаший кулгаш хьалацар, вӀаший гешт деш хилар, сабар долча хӀаманца васкет хилар, бакъдолча хӀаманца васкет хилар. وننقي قلوبنا جميعا ونجعلها مليئة بالمحبة والصفاء حتى نكون إخوة متحابين في الله. Иштта вай вӀаший дукха дезаш долаш дола, Даьла духьа вӀаший дукха дезаш дола вежарий хилар, шоана юкъе Даьла духьа шо вӀаший дукха дезаш дола вошал хилар, из да-кх вайна дезар, йоах. فإذا وصلنا إلى مرحلة المحبة ماذا يكون النتيجة؟ نكون في ظل عرش الله يوم القيامة، يوم تنزل الشمس فوق رؤوس الخلائق، والعرق يلجم الناس حسب ذنوبهم وأخطائهم. أما الذين تحابوا وتآخوا وتسامحوا يكونون في ظل العرش منعمين يتذكرون نعم الله وفضل الله سبحانه وتعالى عليهم. Аз чӀоагӀа шуга из яхар, вӀаший шо дукха деза яхачунна, цунах дар хӀана да аьлча, вӀаший Даьла духьа дукха беза болча наха кхоачар фуд? Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, наьха адамий хьоанаш хехкача дийнахьа, Дала ший Ӏаршан ӀинкӀал совцабергбараш малаш ба? ВӀаший дукха беза нах ба, йоах. Из пайда кхоачаргба вайга, йоах, из моттиг вайга кхоачаргйолаш, вӀаший дукха дезар хилийта. أسأل الله أن يجعلنا إخوة متحابين في الله سبحانه وتعالى. Аз Даьлагара дех, Даьла ший духьа вӀаший дукха дезаш Дала вежарий долда вай, йоах. وأن يجعل أخلاقنا كلها مستنبطة من سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вай гӀалкхаш, вай оамалаш, вай леладеш дола хӀама пайхамара наькъа тӀа долаш, пайхамара суннат дукха дезаш долаш, цу наькъа тӀа долаш хилар дех аз. ويجعل في قلوبنا الرحمة لأمته ولخلق الله سبحانه وتعالى أجمعين. Деррига Даьла уммат дукха дезаш, деррига Даьла халкъ дукха дезаш бола къахетам Дала вай дега чу болба, йоах. شكرا، شكرا جزيلا. Вайга деш дола васкет, вӀаший дукха дезарца ма дий из васкет. Тахан вай цу васкетага хьашт да, къахетаме волча Дала ше вай дукха дезар вӀаший совдоаккхалда. Вай тхьамада хинна Мухьаммад, Султан, Халат, Юнус, Бахьауддин, Асхьаб молла, берригаш хӀанз тӀехьара ер вовзаш хиннараш, чӀоагӀа укхунца гаргало йолаш, укхун фусаме болхаш бар. Дала укхун зерат къоабал долда, вай массане зерат къоабал долда. Дала ший элчан Мухьаммада духьа хьайоагӀаш йолаш йола цу хьажола ха вай дӀадаха аьттув беце а, цу дакъах цхьа дакъа кхаьчачарех Дала долда вай. Дала вайна юкъе мел долаш дола вӀаший халахетар дале а, цатоам бале а, масса долаш дола во хӀама дӀадаьнна вӀаший дукха дезар Дала совдоаккхалда вай. والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله لتكونوا في الآخرة من الفائزين. قال تعالى: إن المتقين في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أيها المؤمنون، روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أهل الجنة؟ Цхьан къонахчо хаьттар, йоах, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, ялсмала ахӀло, ялсмала гӀоргвола саг малув аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم: كل هين لين قريب سهل. Ялсмала гӀоргвар, аьлар пайхамаро, атта вар ва шоана, кӀаьда-мерза вар нахаца вар ва шоана, аьлар цо. أي كل سهل في أخلاقه. Ший гӀулакхашкахь атта вар. لين في أقواله. Ший дешашкахь кӀаьда-мерза вар. حليم في تصرفاته. КӀаьда-мерза нахаца гӀулакх леладеш вар. قريب من الناس. Наха гарга вар, нахах гаьнавала ца гӀерташ гарга вар. يجالسهم ويلاطفهم ويسعى في إعانتهم وقضاء حوائجهم. Наьха хьашт кхоачашдергахьа, наха эшаш долча хӀаман орцагӀваларгахьа, гӀулакх дергахьа, наха эшаш дика вар ва шоана. ولقد تحلى بهذه الأخلاق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, вай пайхамарагахьа хинна гӀулакхаш да шоана уж, йоах. فكان أسهل الناس تعاملا وألينهم جانبا وأطيبهم كلاما وأقربهم من الناس. Иштта нахаца леладеш гӀулакхашкахьа, тхьовра вай Ӏадийца дола гӀулакхашкахьа, из ше мел дола гӀулакх нахагахьа леладергахьа, пайхамар тӀехьа хьакъ долаш из леладеш вар шоана. يألفهم ويألفونه، حتى مدحه الله عز وجل فقال: فبما رحمة من الله لنت لهم. Дала аьла аьннад хьона цунга, йоах. Цу Дала хьайх беча къахетамца, из Даьла къахетам бахьанца цу нахаца кӀаьда-мерза ва-кх хьо, аьнна, Дала пайхамарга аьнна аьннад. ودعا صلى الله عليه وسلم لمن اتصف باللين والسماحة في تعامله. Даьла Элчано дуӀа даьд хьона цу наха, йоах, иштта болча наха. فقال صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجلا سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا اقتضى. Пайхамаро аьнна, Дала къахетам болба цу къонахчох, моллагӀа нахаца леладеш дола хӀамангахьа, эцар хилда из, дохкар хилда из, е кхыдола гӀулакхаш хилда из, нахаца къахетаме волаш вола, нахаца атта волаш, дика волаш волча сагах Дала къахетам болба, аьннад пайхамаро. وإن أولى الناس باللين وحسن المعاملة الأقرباء والأرحام. Иштта вай гаргарча нахаца, вай новкъосташца, цӀен нахаца из къахетаме вай хила дезар, цу тӀехьа сутара даьд вай. فقد قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما لرجل: أتحب أن تدخل الجنة؟ فقال الرجل: إي والله. قال ابن عمر: أحي والداك؟ فقال الرجل: عندي أمي. قال ابن عمر: فوالله لو ألنت لها الكلام وأطعمتها الطعام لتدخلن الجنة. Хьал иштта пайхамара асхьабех цаӀ хьехаву укхо, цхьан къонахчунга аьлар цо: «Ялсмале ваха ловш вий хьо, ялсмале ваха чам бий хьа?» — аьнна. «Ба са», — аьлар цо. «Да-нана дий хьа?» — аьлча, «Нана я са», — аьлар цо. ТӀаккха цо цунга аьлар йоах: «Хьай наьнаца долаш дола къамаьл кӀаьда-мерза делахь, хьай нанна даа хӀама лелахь, цу хӀамашца цу наьнаца хьо дика хиларца ялсмале гӀоргва хьо», — аьнна. ومن كانت هذه صفاته وتلك أخلاقه عظم عند الله قدره وارتقت درجته وعلت في الجنة منزلته. Хьал уж гӀулакхаш вай Ӏомадича, уж гӀулакхаш Ӏомадаь нах, Дала ялсмале бохийтаргбола нах ба уж, Дала къахетам бергбола нах ба уж, уж гӀулакхаш Ӏомаде деза вай, йоах цо. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Даьлагара гешт дар дех аз сона а, шоашта а, вайна массанена а. Аз дӀаяхар Даьла духьа яхаш да, Дала ший нийсача хӀаман тӀа нийсдолда вай, Дала гешт долда вайна, Дала къахетам болба вайх, йоах цо. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.